kovara vate. Xeyli nuştoxî bi nuşteyanê xwe yê erjiyayan na homara vateyî xemelnenê. Burcu Tirgil warê tarîxê fekî de xebatê ko baş kerdo. A şahîdanê qirkerdişê Hîrs û Heştê geyraya, înan re çend kesandir qisey kerdo û bi fotografanê xeyli başan xebatê xwe hîna bi qalîte kerdo. Karê ko bînyê tarîxê fekî Aydîn Batûrî kerdo. Yê zî bu yerê dewa dîk yê wextê Şêx Saîdî de feketayê kesan ra nûşto. Derheqê Dersîmjan de di babetanê ciyayan de di nûştexê bînî zî nahomare de estê. Uğur Sermiyanî xunamekerdişê Dersîmjan sero, Cafer Çîçekî zî baweriya Elewiyanê Dersîmî de cayê misayîvenî sero nûşto. Emine Barba, Enver Yağmur, Gurbet Ekinci, Me Mamet Qatekonij, Mehmet Topal, Salih Gündüz, Gurbet Üstçelik, wendekarê masterê BTZî yê Üniversiteya Artukliyê. Nînan ra her yewî yew babetî ser nûşteyek nûşto. Testê înanê kilmek û tamweşiyan te. Sebakî wendoxêma naxebatî nizdîra bişinasnê, hem nûştoxê rey de yew reportajê derk, hem zî kitabê ey sero, nûşteyek dayişinasnayî şîcagênê. Muratcan Şat nahomare de zî bi sernûşteyê cengê tavijan û badikan yew babetane nase û balkêşe sero nûşto. Yew hikayeya Hüseyin Çakanî û di fiqreyê Beşîlanî nûşteyê nahomare yê bînîye. Şeîrê nahomare Pinar Yıldız, Hüznî Surela û Mihemed Deza Batûrî nûştê.